Saro ay mala takkidetii ubbaykka Oomo faamiletti intte diyosan diyosan taani lo'o Xoossaa wolqqan hachchi qassi beqqa xaya xayada ayban iiraniya so oosuwa oottaydda ayssi maybe hagaa giigissiyogaa danddayennaykka daana danddayees giyogan inttiyo ta moyaakka aggaariyana qassi he sohuwarakka beqqa inttekko yaana giyogan yaas. Intte be'iyogaadan hagan barbbariya caddaydda days. Caddada biron gaa'issana days giyogaa tarkka days. Ametbaalaykka gakkiiddi dees. Xoossay giikko qassi Xoossay giikkonne paqqadikko mirreqaykka taagee gakkiiddi dees. Hegaassi barbbariya haara worafay dariyo gishshataassi ametbaalay gakkiiddi diyo gishshataassi gaara bayzoy hagaa giigissanaayyo taayyo 15 qene wurssiis giyogaa. 15 qene wurssiis. Melissanaassi xalaala beqqa. Shammada waatada melissoo? Yaatada inttenassinna waatidi giigiyakko intteyyo odana giyogaa. Koyruwan yawu ta xaqqamettiyogee halaaba barbbariya. Halaaba barbbaree lo'o geetettees. Na A shammada ehaada melissaas. Melissada hayttaa aybaa hagee aybeeshsha woygettiisho beqqa hayttaa ubbaa qanaxxasaas. Qanaxxasada melidaagaa miccaas. Loyttada melanaatton saamintta kumetta melanaatton wottaasinna I melanaashin qassi tuummuwa, zinjjibilliya, qiiba barbbariya appe ekkada caddada hagee aybeeshsha tuummoy dees, zinjjibillee dees, qassi hagee aybee xibisisaaree dees, bessobilay dees, qassi kosorootee dees. Daro aynete qimemee dees. Na hegaa hegaa gaarakka odana danddayikke. Hara qimemeti bollaara gujettiyageeti baynnan eta caddada aara ukkule melissanaassi wottaas giyogaa. Daro daro gize wurssiis A melissanaassi raasu tuummoy zinjjibillee melanaayyo bexaam waayisseesinna A caddada melissaas. Mulu meli simmin qassi ha'i hagee away hachchi yawu inda dinget kiyida awan xaqqamettana gaara barbbariya caddays giyogaa. Caddada giigissada gaa'issana gaara meliyaba mela gidiyo gishshataassi caddidosaara naa"aykka taagee qimemeekka mela barbbareekka melanna gaa'issaagana gaada qoppaas. Moyaa bayzuwee eriyogee lammadiyogee lo'o. Taayyo ha'i tana hagaa moyaa lamadissiraara aayyiyo na koyro erikke beqqa oottana koyyikke shin dicca dicca biyore giddeeta giddeeta gidiigiis giyogaa. Ubbabaakka yawu aayyiyo shemppissanaassi nu son ootteettees macca naati giyogaa hegan lammadaasinna barbbariya giigissiyogee bayzuwee inttiyo qallaale masttana danddayees xeelliya asayyo giyogaa. Gin daro daro maccatettaa kuttuwara lagge beqqa kuttuwara lagge barbbariya giigissiyogee giyogaa. Hegaa taraddeettaas taani beqqa. Daro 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 challenge dees beqqa. Qiibaa hexxishiiddi asay waaniyakko ereeta. Ta qassi qan mulu hexxishaydda pe'aagaas giyogaa. Qan mulu akko shiiqirosaara doommara hexxishaydda pe'aas. Hachchi dammo arbbaara tamaareso beennan giyogaa pe'aas. A gishshataassi gaara aara hachchi warettaydda pe'ana gaara ane ubba taappe darikko giyogaa. Yawu issitookka sooppe yawu kiyaychchido gishshataassi maaddiyaykka baa tarkka caddays. Tarkka giigissays. Ubbabaakka tarkka giigissays giyogaa. So keettaa oykkada diyo gishshataassi ta labichcha diyo gishshataassi tarkka giigissays. Maaddiyaykka baa hagaa yaata hagaa yaata giyaba coogara gimmitiyan giigissaas. Qimemiyagee mulu issippe qalaaqqalettida diyagaa giyogaa. Abishee dees, karetta qimemee, bootta qimemee, kororimay, maxinee baynna qimemee baa ubba issippe walakkaas giyogaa. Issippe walakkaas hagaa. Hagaa walakkada ha'i barbbariyara gattanaassi hagaatton oottidoogee giyogaa. Hara hagan balddiyan wottido barbbariya mulu an qolays giyogaa. Qolada qassi walakkana days. Walakka simmada mela gidiyo gishshataassi hachchi hachchi gaa'issana gaada qoppaas giyogaa. Mulu mulu hachchi gaa'issana gaada qoppaasinna intteyyo taani hachchi hagaa yeddiyore biyans dosana danddayeeta ixxanakka danddayeeta gin moyaa issitoo issitoo maybe ha'i lemissaale nuna kaalliyageeti nu beetesebeti daroti Duubayen deeta Arabe giddon deetanna maybe intte yiyo saatiyan lemissaale issiba oottanaayyo asa oychchiyogaappe kase ini galla inttina inttina hegaatton oottishin be'aas giyogan qassi yuutuubiyappe be'iyogan oottiyogee lo'o. Ta ha'i daro darobaa lemissaale dogaas koyro dogaas shin ha'i ta taagaa keettaa oykka simmada ta tarkka diyogaa doomma simmada issuwa issuwa dagaaggama dagaaggama oottiyogaa doommaas. Kuttuwa kattiyogaappe doommidi giyogaa. Inna yawu koyro lammadaas shin yawu gurmissinna yiyore son oottiyogaa ayba qannasara silkkiya ayba goroggoriyogaa yaa haa giyogaa doommaas. Inna hegaappe denddidaagan xayiis giyogaa ubbabaykka. Mulu ubbabaykka xayiis. Ha'i ha'i yuutuubiyappe be'aydda qassi qoppa qoppada hageekko hagaara giigees hagee hagaara giigees giyogan koyruwappe doommada oottiyogaa doommaas giyogaa. Bayzewe lebichcha diyogee so asaappe shaahettidi diyogee moyaa baggaara lo'o. Beqqaa nerkka kattada nerkka maada ubbabaykka neeyyo giddeetattan qoodettees giyogaa. Xoossi giyaba gidikko demmo wodenaassi gelada de'iyode moya taagaa lemmadaara de'ays giyogaa. So giddon diyore hay lemissaale bayrakka gidide kaalokka gidide bayray kaaliyo ootta gees. Kaaliya qassi ta oottikke giyore hara oottiya asaa harasaappe ekkidi yoosona giyogaa. Inna hegaa ubbaa wurssada ha'i qassi gaa'issana gaada shaashiya qachchaydda days. Bayzewee yiqirtaa odite ta koyro shaashiya qachchabeenna gishshataassi hombbiro gishshataassi qachchabeykke. Bexaam hombbees away yaale wotro hachchi loyttidi kiyiis giyogaa. Na hegaassa shaashiya qachchabeennaagee injji zannaxanaassa gidenna harabatton qoppennaadan ha'i qassi wofcco keettaa beettees giyogaa. Wofcco keettaa biidi eesuwan hanni fixineten yaw gaa'issiigana gaada qoppaas. Ayssi qane qanee yeliyore dabbarees, iitees, yoon azallissees. Issi oosoy doommiri hinno doommiro oosiyo wurssana koshshees ereetii? Na wofcco keettan worafay diiree xayiree hachchi nanggada yaayyiyo biittaa maarakka gido gaa'issana gaada qoppaas. Hagan biyansi away hagaatton kiyi uttiis be'ite hagan. Yawu maadaamison diyageeti hombbees erays ubbaakka yawu taayyo yan michchiya dawusu. Hegaappe denddidaagan loyttada erays. Beqqa daro eretteesinna hachchi kiyiis nuugan qassi daro giziyappe simmin away giyogaa loyttidi hegaassa. Na hagaatton hanaara hagaa be'a wofcco keettaa gakkaydda days giyogaa. Bexaam hagan loyttidi challenjiya be'ana deeta tuma. Macca na'i gidi hagaa ubbaa be'idi aadhdhidi tidaarekka gidire barkka diyogaakka gidire hegaa ubbaa aadhdhidi de'eesinna moyaa lammadiyogee lo'o moyaa erennaageetuyyo kiluwan hagan kilissanaayyo worafaa nanggayidda days be'ite. Kiluwa kilissada giddo gelays. Alebeleziya gelissokkona. Kiluwa kilissennan gelissokkona. Ayssi yawu kiluwa kilissada biraa qanxxada gelaasanna hagaa be'ite taray gakkin be'ite wottaas. Ane gammatite hagee woysu kilo giidi gammateetii? Gammatite ane. Gammatida asayyo ta aqimiyatton 50 bira karddiya shallamana. Itoophphiyan diyageetussi haratussi gidenna Itoophphiyan diyageetussi shallamana. እና hagaa kilissa simmada biraa qanxxaas. Wogga fetanaakko gelana hanays giyogaa. Wogga fetanay. Macca na'aayyoo bayzewe moyaa beqqa fetanay daro baggaara qumaa kattiyogaa, qumaa kattiyobata giigissiyogaa waanna moyay giyogaa. Kuttuwappekka daruwa moyay hegaa. Waannay beqqa hegaa. Injjeraa uukkiyogaanne qumaa kattiyogaa danddayiyogaa. Coo giidi hagan ha'i lemissaale maxine yeggidi ay giidi coo giidi balttinna wuxeetiya xaqqamettiya asati doosona zammanida giidi. Gin nu aayeti nuna tamaarissidobaa biyansi issitoo issitoo so giddon oottidi lammadana besseeta. I aybira yiyakko ishshigebay erettenna. Lemissaale ha'i daro asay balttinna wuxeetiya barbbariya xaqqamettees. Hegee aybira yiishshi awura yii? Lemissaale intte be'ishin gaa'etti geeshshee? Hegaa hegaa be'anaassi lo'onna hagan hagaa be'ite baabure keettan asay simi worafaa yawu wogga asay xeellite gaa'issees. Yelagay simi yiidi gaa'issenna wogga asay gaa'issees. Hagawu yaara ta hachchi gaa'issaas giyogaa hagaatton be'ite. Makariyo be'ara makariyo biittiyo be'ite. Biittiyo maara gaa'issaas be'ite. Hagaa masatees giyogaanna mulu በቃ በጣም ከበደስ በቃ በጣም ከበደስ hagee naa"anttuwa tigaydda days melenna ixxin በቃ issitoo issitoo baabure keettan qassi waayissees ereetii. Barbbariya ittuwa tuummuwa yeggiyo gishshataassi hegaatton naa"utoo tana yegissiroogee barbbariya tuummuwa yeggennaageetuyyo chiggiree baawa eesuwan melidi giigi uttidaagaa gidiyo gishshataassi chiggiree baa. Tuummoy diyogee gin naa"utoo aybaa qolissidi inttinees. Ha'i Xoossay galataa ekko. Hagan qassi wurssaas giyogaa wurssaas mulu wurssada soo baydda days be'ite ta aybaa masttada kiyidaakko be'ite. Koyro yaydda ay masttiyana. Mulu mulu beqqa mulu hanno be'a. Hanno be'a. Iita iita issi yoona inttina balttinnaa intina oottiya asa kiyara hachchi biron yiiro gishshataassi gam"ada oottiro gishshataassi bexaam tana xalalissiis. Bexaam daafuraas. Bexaam giyogaa bexaam daafurada biitta be biitta kiyada kiyaasinna ay gaana koyiraniya ለማንኛውም macca na'a gididi balttinna wuxeetiya xaqqamettiya asati issitoo issitoo intte son oottanawu mokkerite. እና taagaa yuutuubiya subscribe oottite tiktookiyakka gelidi follow oottite dosays.